Eða sem hún, ég eiginlega bara spenntastu fyrir hvað þú ætlar að segja eftir þetta. Tólmarka tapa á eigin heimavelli áttu aldrei mögulega. Nei, við spilum formulega hérna og hérna mjög sangjast yfir gróttu ef við getum stærri, þannig að það rétt hjá þér. Það var einhvern veginn svona náttúrulega sóknarleikurinn, skotnýtingin, þetta fer allt í hávörðinni hjá gróttu. Já, hvað var að klika í byrjun? Já, ef þú horfir á leikinn sem ég horfði á hann, fyrstu tíu mínútur hefur átta, sex mínútur færi, klikkum öllum. Og þær skora alltaf á móti og komast í 7-2 minni við. Einhvern veginn viljist við brotna við það og hérna eftir það vorum við bara ekki með. En þetta dýr að misnóta á færi og hérna og gróttulega sterkt og hérna refsa á Sko, já, eins og ég segi, skotnýtingin í fyrra hálfleik 22-23%. Já, við erum með, þetta sem 18 skotfélag í hérna fyrra hálfleik. Og það held ég af þessum 18, 7, 9, 10 á 6 metrum. En það var ekkert að við vorum ekkert mætt til leik sérna og gróttulega bara miklu verður. Hvernig stendur á því með við þennan slag, toppsætið sjálft í húfi að liðið mætir í svona? Já, það náttúrulega að nóvember sko og það kannski ekki okkar mark með að vera tóknu um allt fyrir núna en ég veit þetta bara döpur framvista og við ætlum geta verið að verja það og fyrir utan að hérna við séum að tapa stórt og þá voru að missa menn enn og aftur í meisli og við erum við til Evrópuleiki sem voru lögðan þannig að hérna staðan ekki góð á okkur. Þú varst ósáttur við dómarana, dómararnir eru ósáttur við þig. Já, því að finnst tvær mínútur hjá mér hneisa. Ég labba hérna, horfa á dómaran, það tvær mínútur fyrir það. Ef á einhvers í stað, ég reglu að maður með ekki horfa á dómar á tvær mínútur, þá er þetta með gaman að fá það reglu. Það gerir ekki útslagið, en það helviti hægt þegar dómarar fara að búa til reglu. Það hafa margir þjálfarar að vera að stíða fram undanfarið og einmitt rætt þessa dómgæslu sem er búin að vera í kvennadeildin allavega. Er hún búin að vera döpur í vetur? Ég ætla, dómarar eru alltaf misjafnir eins og leikmenn og þjálfarar. Við erum góð pör og slakari pör og hérna að margt ágætt en ég finnst áherslunar hérna á Íslandi. Við erum búin að fylgjast með meistaradeildinni, ég var úti núna og búin að vera oft úti. Það eru sér íslenska áherslur sem ég bara skil ekki og við erum það svona til miður fyrir handbolta. En dómarar eru til hópa heiðarlegir og góðir menn. Já. Hvað ætlar að gera við stelpurnar í framhaldinu? Það verður eitthvað, já, ja, upp á fríið að gera á annað. Hvað, hérna, hvað finnst þið vanta? Finnst þið vanta meira framlag hjá ja, einstöku leikmönnum? Já, auðvitað sko, við skulum ekki bara hóla á þennan leik. Nei. Við erum búin að tapa tveimur leikjum vetur. Það staða okkar alls ekki slæm. Nei. Gildin er jöfn og mörg góð lið. Það er bara róa okkur, þáttum við að framleista hann það verið mjög slökinn dag. Já, þið hafið svo sem ekkit alltaf verið að sína topp leiki kannski, veitur þau það? Já, við vorum búin að vinna tíu leiki röð fyrir Evrópuleikinn. Ef þið ekki það lélur á okkur, þá er bara algjör ósámúlæður. Nei, ég er kannski að tala hvernig leikinn hafa að spilaðast, ég meina að það kemur dánleikur á móti HK sem í neðri hluta deildarinnar. Já, ok, þá skulum bara fara yfir það. Köpum móti IBF í góðum handboltaleik. Og hérna eigum við dapranleik út HK. Gerum við jafntölu Hauka í hörkuleik. Síðan erum búin að vinna mjög samfærðið sigur og við erum búin að spila vel. Svo að við að spila Evrópuleik stók ágæta. Já. Þessi leikur var mjög lélegur. Er það kannski álæginu og, já, og komum við þetta, já, Evrópuleikur inn í þetta? Nei, við viljum hafa álag og við ætlum ekki afsökunar með það. Og við viljum vera fá marga leiki og vera í Evrókeppni. En það er afsakar ekkert, við bara vorum ekki mætt í leiksinn í dag og það er allt skil. Takk fyrir þetta sem hann gangi að gera.